Juah-juah man banta kerina, bapa nande turang senina, anak-anak kami kam Permata ras KKR. Kata Dibata si jadi ogen perpulungen jabu-jabunta, ibuat i bas Kejadin bindu 2 ayat 4b seh ayat 9. Nina katana bagenda, Peken Eden. Sanga Dibata njadiken kerina si nasa lit, langa lit kai pe turah i doni. Langa lit benih ersuli, erkiteken langa ipesusur Dibata udan, janah langa lit ise pe ngusahai taneh e. Tapi mulai me turah ulu lau i bas taneh, janah e me erbahanca maka enggo litap kerina taneh e ibahanna. Ibuat Tuhan Dibata sitik abu taneh, ijadikenNa jelma, iembuskenNa kesah kegeluhen ku bas igungna. E maka mulai me jelma ndai nggeluh. Kenca bage ibahan Tuhan Dibata sada peken i Eden, arah timur, janah i je me itamakenNa manusia si enggo ijadikenNa e. IjadikenNa erbage-bage batang kayu si mehuli turah i je, janah buahna pe mehuli. I tengah-tengah peken e, lit turah sada batang kayu si mereken kegeluhen, ras sada batang kayu si mereken pemeteh kerna si bujur ras si jahat. Temanta, Tuhan Dibata erdahin alu ratur, janah enda ihubungken ras garis-garis besar pelayanen GBKP. Perpulungen si kelengi Tuhan, Pustaka Si Badia nuriken naksiken maka tupung Dibata njadiken si nasa lit, doni, langit ras kerina isina, maka ituriken nina paksa e kerinana lume kosong ras la ratur. Bagem, bagenda ituriken bas Pustaka Si Badia, maka Dibata kepeken la terjeng njadiken ngelitken kai si la lit jadi lit. Tapi sekaligus pe Pustaka Si Badia naksiken Dibata ngaturken inganna, menata tempatnya, semaka bas proses penciptaan e, teridah uga Dibatanta e sebagai sekalak si tuhu-tuhu luar biasa kreatif, kreator ulung, kreator agung, inovatif. I ja lit tahapen-tahapen si ilakoken Dibata bas penciptaan. Janah kerina enggo irancangna sedemikian rupa sue ras visi misina. E maka, bagi ndai kataken kami subuk inganna, katawari ijadiken, bage pe fungsina. Maka kerina tuhu-tuhu payo mehuli. Janah wari-wari menurut catatan Alkitab. Maka bas proses penciptaan e terus lit peningkatan kuantitas ras kualitas. Janah tep-tep tahapen si ijadiken Dibata saling mengisi, saling mendukung, saling melengkapi. Mendukung keberlangsungan sada ras si debanna. Janah arah oraten perpulungen jabu-jabunta paksa enda, ituriken maka tupung Tuhan Dibata njadiken langit ras doni, ndai kai pe langa lit turah. Sebab langa ipesusur Dibata udan guna banci nggelitapi membasahi doni enda. Udan e ndukung maka banci ersuli, ertunas turah benih bibit. Saja nina ndai enggo mulai lit turah ulu lau i teruh nari, ras e mahansa tanah e labo kerah kal, tapi enggo mulai litap sitik-sitik. Bagem, ituriken pe ndai maka bas paksana ijadiken Dibata kita manusia. Kita enda ijadiken Dibata alu muat sitik abu taneh, ibentukna sedemikian rupa, e maka iembuskenna kesah kegeluhen arah igung manusia ndai. E maka mulai me jelma ndai nggeluh, bergerak, beraktivitas. Enda ngingetken man banta maka payo bas sada sisi, sada nembas, kita me tinepa Dibata malu si meganjangna, sebab kita enda itepa Dibata sentudu ras tempasna, segambar dengannya, imago Dei, image of God. Alu melala kal kelebihen-kelebihenta si ibereken Dibata. Saja perlu ka pe si inget, maka bas melala kelebihenta e, lit kang kelemahenta, lit kang keterbatasenta, lit kang kekurangenta. Sebab kita enda tetap manusia si jadiken i bas abu taneh nari. E maka banci sibandingken deh kam ras kudin taneh atau pas pot bunga yang dijadikan dari tanah liat. Seberapa cantik, bicara uga pe siidah mantapna, polesenna, gambarna, maga-magana, pas bunga kudin taneh e. Tapi situhuna tetap ngerapuh. Bagem kita enda pe. Ijadiken sentudu ras tempas Dibata, bukan berarti kita sempurna tuhu-tuhu, la lit kai pe kekurangenta. Alu bage, ula kelemahenca lit jelma metuda. Meganjang rukur, iakapna si hebatna. Erkiteken bagi nina kuan-kuan, di atas langit masih ada langit. Bage pe senaken ndai maka jelma si jadiken bas abu taneh nari ndai banci nggeluh. Erkiteken iembusken Dibata kesah kegeluhen arah igungna. Enda ngatakenca pe kegeluhenta enda tergantung man Dibata. Dibata empu kegeluhenta. Dibata metehsa pate geluhta. Singet, nggeluh denga kita seh paksa enda erkiteken iijinken Dibata bas kita denga kesah kegeluhen si iembusken e. Tapi katawari ibuatna, itarikna kesah kegeluhen e, mis kang kita mulihken desken taneh. Lanai banci gua apa pe. Lanai banci ngelakoken kai pe. E maka, enda ngingetken man banta, ketika kesempatan itu masih ada, ketika napas kehidupan itu masih Tuhan berikan bagi kita setiap hari, mari kita syukuri, sikataken bujur man Tuhan. Mari simanfaatken, sipakeken kesempatan enda mehuli. Sabap kai la sieteh, katawari kesempatan e buat Dibata bas kita nari. Jenari ndai ijadiken Dibata sada peken i Eden. Jadi i jem tamaken Dibata manusia ndai. Janah untuk mendukung kegeluhen manusia e, i peken Eden ndai ijadiken Dibata erbage-bage batang kayu si mehuli turah i je, rikut pe buahna, gelah em banci ipan manusia. Janah i tengah-tengah peken ndai lit turah sada batang kayu si mereken kegeluhen, bage pe sada batang kayu si mereken pemeteh kerna si bujur ras si jahat. Ertina, gelah manusia pe nginget maka lit nge batasen-batasen si banci ras si la banci ilakokenna bas geluhna. Perpulungen si kelengi Tuhan, bagem sidah Dibata luar biasa. I bas merancang, i bas njadiken, ngaturken, netapken kai si jadikenna. E maka sikap mehuli kerina, ratur. Bagem tentuna pe, adi Dibata, Bapanta e Dibata si ratur, maka tentu kita pe erlajar arah Ia. Adi Dibata bas pendakinna pe ratur, tentuna kita sebagai anak-anakna, tinepa si jadikenna segambar ras Ia pe, la banci lang erdahin nggeluh ratur, termasuk e bas ngaturken perdalanen gerejanta. Em sebabna maka tengah-tengah gerejanta GBKP, ilitken garis-garis besar pelayanan GBKP. Gelah GBKP e, garis-garis besar pelayanan e, em jadi patronta, em jadi garista, em jadi panduanta. I bas nusun program, ngaturken anggaran, ngaturken dahin-dahin gereja, tri tugas panggilenna. Persekutuan, kesaksin ras diakonia. Gelah alu bage, perdalanen gerejanta e enggo terencana. Ras lit tahapen-tahapenna kerina. E maka, bas kita ndalanken gerejanta e, bas ndalanken kegiatan-kegiatan program si lit, labo muat enggona, labo asal-asal enggo, ntah dat-dat je bagi kuan-kuan kalak Karo, bagi ndapeti bulung perpanganen. La lit sikapken piring guna man, enggo seh jam man, ya, calengken bulung galuh e, tek-tekken e pe enggo banci. Bage, la bage. Jadi, garis besar pelayanan gereja ilitken. Gelah lit patronta, lit manikutenta. Alu bage kepeken kari, visi misi gerejanta enda banci ras-ras kita ndalankenca. Erkiteken kerina kita tetap bas dalan, bas visi misi si seri. E maka, teridah uga gerejanta tetap iaturken alu payo, alu mehuli, ratur sikap. Kita pe meriah ukurta. Terpuji gelar Tuhan arah si e. Bapa nande turang senina perpulungen si kelengi Tuhan. Tuhan Dibata erdahin alu ratur, tentuna em pe jadi usihen tengah-tengah kita. Bujur mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita.